Dio tulih dulu, begini ruponyo. Ibu bapok kito sudoh tuo doh. Mako kito gaji ore untuk membicaro keduonyo. Wei, bapok kito tu. Daripado make, minum dan lain-lain lagi lah. Ha, jadi wak, dio tulih rupo masalah. Kerano bicaronyo tak serupo denge bicaro kito anoknyo. Mano caro ore tu molek, caro-caro laye ni dio molek. Dio make upoh. Doh itu ke? Baso anok ni, dio tak ado upoh. Nah, ha tu. Dio nok tanyo betul ni, adokoh termasuk kito di dale ore yang tak berbuat baik pado ibu bapok? Ha ni cubo-cubo tanyo hati sendiri. Masih dale buat baik pado ibu bapok ke dok? Cubo-cubo kiro tengok. Gunokan teori. Ha, cubo guno pikir masalah mano. Ha? Upoh ore nu wak baik ko ore nu. Ore nu wak baik ibu bapok. Jadi kito tak ado belo dok. Tak ado, kijo banyok pok itu belo kito deh. Ha, ini masalah lagi situ sebelah jugo tu. Belah jugo lagi situ doh, belah. Ore tuo ado sedih, ore tuo. Dio tak samo. Walaupun ore lain molek pun tak samo, dio nok manjo nge anok tu, nok manjo nge anok ni. Ha, itu lah. Tapi kade gitulah nok royak. Ha, anok di bapok kade duk merayu ko ore lain gitu. Ore gi ziaroh dio. Anok tak ado ko ni? Oh, ado. Pah duk ko mano, bih anok kijo. Ha, kito denga tu sebelah doh. Anok kijo tak ado nok caro ko ore tuo dio. Allah, kito denga tu raso sebab. Bunyi nipih tapi arti tu make hati perasae doh. Ha, tengok negaro maju lagu tu tok ibu. Walaupun laye baik setaro mano pun. Nah, dio tak samo. Tak samo nok balah budi jaso ibu bapok nok Allah. Tu pun satu buah. Yo, kalu kiro sendirilah baik, ya. Sendirilah baik. Oh, mudah-mudahan Tuhan ki parak kan. Ha, Tuhan ki parak. Buat baik, wa bil walidaini ihsana. Tu dio. Kalu buleh gitulah lebih baik, lebih baik. Ha, turut tak ado, tak ado mace dunio lah ni, tak ado. Ha. Dio tak ado belako. Kalu kok kebaike tak ado belako, kok lain ado lah. Nak gi hak nye kelip lagi pulok. Ado. Itulah makno tu pikir sendirilah tu deh. Ha, tu dio. Tetap kito upoh gapo sebagai gaji kito tak ado apo satu segi tu, tapi tak samo nah. Tak samo. Cubo je tanyo ore tuo, apo kito jadi ore tuo, anok ado, tapi ore lain duk belo, lagu mano? Anok tak ado ko, ore main ziaroh kito. Oh, anok ado yo tak ado. Kito kecek beri sebab gitu doh. Ha, tu jadi peraso, teraso, teraso. Allah. Tapi ore hok baso baguh ni, masya Allah, sungguh tak ado kepacengi nge ibu bapok doh. Cino, masya Allah, sungguh deh. Jange ibu bapok doh. Oh, mandi gosok, pakak bergosok, Allah, anok cucu dio buh bedok, Allah, apo rajo-rajo ke tok dio, lagi tuo lagi dio hebat. Hok tu satu kelebihe dio Allah Taala bagi ko ore baso tu. Ha, tu. Arab baso tu jugo, Arab baso tu jugo, yo. Gi kijo kelik guling tahi bomok, mak manjo tu. Tu gak sukonyo ibu. Ha, kito tak jadi weh. Puco di mano? Puco dididik ke apo dio tahulah. Ha, lagu mano pun gitulah jugonyo, mano tak samolah, tak samolah. Oh ya, kito upoh gaji ni sebagai kato kito jange harap sangat tahun tu. Cumo kito ni sibuk menjago, tapi kito keno itu katik doh. Ha, tu dio. Kito nok ambik kifarat daripado Allah. Nok kato masuk dale kato tak buat baik tu buat baik doh, cumo buat baik dale bentuk ganti. Ha, ganti kito, ganti tubuh dio panggil. Ha, tu. Banyok negaro-negaro yang dio apo dio maju-maju lagu tu. Mok pok gi letok tepak. Nah, gi letok tepak ore tuo. Anok tak nok gi.